تقعد منه كانت تسكي وياكي ليز لمزة لو قلت سيد كيها رايد اوكي بابالت aga võta arvesse seda, et mul on sulle veel parem pakkumine. Ainult täna on just sul võimalus. Öelda August Hundi plaadi nimi. Saada sõnum numbrile 15330. Sõnumi sisus kirjuta TXT tühik, hunt tühik ja siis soovitud plaadi nimi. Ühe sõnumi hind 96 senti. Sinu saadetud nimi läheb käiku. Tähelepanu! Saada sõnum numbrile 15330. Sõnumi sisus kirjuta TXT tühik. Hunt tühi ja siis soovitud plaadi nimi. Oma nimega August Hundi plaati saab poest soetada novembris. See lõpp ikka ei tule mul ära. See lõpp nii kui nii läheb katti. Nii et.